فلينظر الإنسان إلى طعامه۔ फिर ज़रा इंसान अपने खाने ही को देख ले। Te Allah subhanahu wa taala formadde, hóde, ó insán ókkol, tuáñrar hánar torof óde tuáñra ekkán gorí gom gorí gour fikir gorí só, nozor dhaliyóre só. Ene, أنا صببنا الماء صبا، کہ ہم نے اوپر سے خوب پانی برسایا۔ Allah subhanahu wa taala ita asé asmanottú zoror faní ókkol nazil goijjé, mane naki no? Te, ثم شققنا الأرض شقا، پھر ہم نے زمین کو عجیب طرح پھاڑا۔ E zor dhali baade, gura fudinor mazé zor no, zor no dilla citil doro giyé, en zominoré Allah taala ebbar baricá zoror faní diyóre, zomin iyanore fáçiyóre norom gorí félaiye. Héçe dán ruile dán uçer, ker, mane gas gusala ruile gas gusala uçer, ze hono fol furutor gas gusala ókkol uçer, naki no? فأنبتنا فيها حبا، پھر ہم نے اس سے غلے اگائے۔ Mane, inti Allah taala ye zor ibá loi faní diyóre zominoré norom gorí, inti asé abar gula gala ókkol, fol furut ókkol Allah taala ye niyalai diye. وعنبا وقضبا، اور انگور اور ترکاریاں۔ Allah subhanahu wa taala formadde, angur ókkol ar dase torkari ókkol, e zoror fanir tufaile Allah taala ye dase zominottú in tuáñralla niyalai diye. وزيتونا ونخلا، اور زیتون اور کھجور۔ Allah subhanahu wa taala ye zaitun ókkol ar dase házur ókkol zominottú tuáñralla niyalai diye. وحدائق غلبا، ar gono gono dase bagica ókkol, mane endilla becumar bagica ókkol dase tuáñralla buli ore inti Allah taala ye dase foida gorí diye. گھنے گھنے باغات، حدائق غلبا mane گھنے گھنے باغات۔ وفاكهة وأبا، اور میوے اور چارہ۔ Mane, mewe aur cara, ker kuñça ókkol, mane guru sóle háibolla, baade fol furut ókkol, totorhari ókkol, inti dase niyalai diye. متاعا لكم ولأنعامكم۔ سب کچھ تمہارے اور تمہارے مویشیوں کے فائدے کی خاطر، bekkún tuáñrar faidalla, tuáñrar januaror, mane, cupaya ókkolor faidalla, tuáñrar nizor faidalla, tuáñrar januar ókkolor faidalla. فإذا جاءت الصاخة، آخر جب وہ کان پھاڑنے والی آواز آ ہی جائے گی، اس وقت اس ناشکری کی حقیقت پتہ چل جائے گی۔ Zettót mazé Allah taala ye han fári zagói de híndilla uggwá dase awaz tuáñrar hañsé hámaka ai zaibo. Ibá honódin no rukibó, zeéñtte Allah taala ye hókum goríbo asmanottú zomin báñgibolla. Edin dase ajib gorib dase awaz uggwá aibó. Ene کان پھاڑنے والی, han dase fári zagói de híndilla awaz. Hén awaz dibo Allah taala ye. Yani akerot, kiyamotor kaim goríbar ze uggwá wokto aibó, ibár mazé asman, zomin, far, ene sujjo, ei san, tara, in bekkún Allah taala ye dase cur cur gorí felaibo. Mane naki no? تو اس سے مراد قیامت ہے جس کا آغاز صور کی آواز سے ہوگا۔ To iyótti murad, فإذا جاءت الصاخة tti murad dase, Israfile singat fú dile ze awaz duniya iyanor mazé foila zaibo goi, manúic ókkol dase han fári zaibo goi dore, hé halot ibáre boyan goijjé de. يوم يفر المرء من أخيه۔ یہ اس دن ہوگا جب انسان اپنے بھائی سے بھی بھاگے گا۔ Manúic ókkol, ibá ó dinor zikir gorédde, zedin manúic ókkol dase nizor bái báiyottú dái zaibo. وأمه وأبيه، اور اپنے ماں باپ سے بھی۔ Fuain ókkol maa bafottú félai ore maa bafottú dái zaibo, maa bafore no saibo. وصاحبته وبنيه، اور اپنی بیوی بچوں سے بھی۔ Mane, cóhar ókkol, beçi, fuain félai dái zaibo. Mane, لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، کیونکہ ان میں سے ہر ایک کو اس دن اپنی ایسی فکر پڑی ہوگی کہ اس سے دوسروں کا ہوش نہیں ہوگا۔ Hár manúic uggwá edin tarár halot eén ói zaibo goi de, ar zonor héyal goríbolla tattú húñc ibá no táibo. Nizoré nize basaibólla, nizoré nize dase foranor dóñse loiyóre dase ar zonor hotá forai zaibo goi, héen obosta óibo kiyamotor din. وجوه يومئذ مسفرة۔ اس روز کتنے چہرے تو چمکتے دمکتے ہوں گے۔ Beci manúic ókkol hédin beca beci cehera rocni táibo, háñca cehera táibo, mane beci muk for táke de héndilla cehera ókkol táibo de manúic ókkol asé hédin. Itará jonnoti ókkolor hotá. ضاحكة مستبشرة، ہنستے خوشی مناتے ہوئے۔ Háñci háñci óre ar beci kúcir sáñte dase manúic ókkol kúci gorí gorí óre hodún maincór cehera endilla obosta deká zaibo. وجوه يومئذ عليها غبرة، اور کتنے چہرے اس دن ایسے ہوں گے کہ ان پر خاک پڑی ہوگی۔ Bout manúic ókkol hédin endilla yó deká zaibo de, tarár mukor mazé meçi foijjé fán na, muk hala óiyore endilla gorí táibo bóli. ترهقها قترة، سیاہی نے انہیں ڈھانپ رکھا ہوگا۔ Itarár zafai ze fán héndilla hal ói zaibo goi, dore, héen obosta óibo. Kafer ókkolor hotá hoódde, beiman ókkolor. Mane, أولئك هم الكفرة الفجرة۔ In hon manúic, یہ وہی لوگ ہوں گے جو کافر تھے۔ Bodkar de. Ín ói manúic zitara kafer accíl, bodkar ókkol, ítarar obosta endilla óibo, cehera banai óibo, cehera hala óibo, nak muk andár ói táibo, mane cíyaile zafai, mane forda di fán endilla halot óibo. Mane ocántir manúic uggwá beci ocánti óile hondilla ói zagói, yar tibari házar guna ocántir cehera boni zaibói goi kiyamotor din. Halot ínore dekíyore. Kiyólla tara Allaré no mainto, Rosulore no mainto, Allar dinor uore amol no goitto, mane naki no, ínor zoriya. Te iyót asé kafer ókkol ar bodkar ókkol. Te dórile Suratul Abasar torjuma furaiyí, alhamdulillah. Allah taala ede asé añáráre zeddúr fúinni, eddúr mozin mukammal báfe Allar neyamotor cúkur adai goríyore, Allar uore de asé etaat goríballa, Allah goijjé hoiyé de, ei ín goríballa, no goríballa mana goijjé de hínottú rukíballa, Allah taala bekkúnore toufik douk. Musolman namor honó musolman nái, musolman hamor musolman ówa foribó. Te hamor musolman zedin boni faijjum, sahabaye keram ókkolor dilla añára iyót asé jonnotor malik boni faijjum. Ze namor musolmanor honó faida nái. Tetolla Allah taala ede asé sóhi hamor musolman hísafe Allah taala ei duniya iyan maze amol goríballa bekkúnore toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.